Үтүө сарсыардааҥҥы биэриибит саҥа күн биэриибит салҕанар. Ол курдук кулун тутар ый 10 ахсы сүбэ биирис күннэрэ Бүлүү улууһун күннэрэ ыытылла тураллар. Дьэ бу чэрчитинэн биһиэхэ Бүлүүттэн Бүлүү улууһун Николай Алексеевич Кондаков аатынан Дьөккөн орто оскуолатын директора Егор Егорович Петров уонна бу оскуоланы 1977 сыллаахха бүтэрбит выпускница, урукку сылларга директорынан үлэлээбит Альбина Ионовна Ионова уонна Николай Алексей Андреевич Кондаков аатынан түмэл салайааччыта Марианна Егоровна Гоголева ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан ыалдьыттар. Егор Егорович, эйигиттэн хаалыахха үөрүүлээх сонуннаах олороо оттон оскуолаҕыт үлэтин хамсааһынын туһунан баһаалыста кэпсээн эрэ. Билигин төһө оҕо үөрэнэрий? Так, үтүө күнү сүтүгү биһиги оскуолабытын бу сүүс сылын туолан эрэр. Ол курдук маны Ильиченко большевик Итвам Гоголев төрүттээбитэ сүүс сылын эрэр. Онтон бэттэн онтон элбэх сыллар аастахтара дии. Та билим дааны билигин буолан онтон биһиэхэ хэттон түөт оҕо үөрэнэ сылдьар. Уонна 101 учуутал уонна теогробонит 14. А так манна онтон биһиги основном туохпут диэн онтон аныгы бу үй хайдыытынан биһиги оҕолору үөрэтэ сатыыбыт. Үчүгэй да кадр барыта хааччыллаахпыт. Оскуолабын онтон ауан миэстэлээх мас оскуола. Икки тыһыынча түөрт сыллаах тутуллубут. Онтон дьэ бу Николай Алексеевич Кондаков аатынан аатынан түмэл бу дьэ кини аатын үйэтитиигэ туох үлэ ыытылларый? Ото бу Николай Алексеевич Кондаков аатын оскуола 1909 сыллаахтан сүгэр. Кини аатын сүгэрэ биһигини элбэххэ эбээһинэстиир. Бу Николай Алексеевич Кондаков аатын үйэтитиигэ биһиги оскуола үлэлиир буолбатах. Кини үөрэммит, үлэлээбит Оскампорт оскуолата уонна бу үч тыл идэтин баһылаабыт Бүлтаа педагогическай колледж уонна бу эйиэхэ Саха көрдөрөр иһитинэр компания кини урут радио главный редакторын үлэлээбитэ. Онон бу бары кыттыһаммыт биһиги сүрдээх элбэх үлэни ыытабыт. Ону бэйэбит үтүө үгэс быһыытынан ыытыллар спортивнай күрэхтэр, араас үтүө үгэстэрдээхпит, бу төрөөбүт өтөҕөр походка баран кэлэбит. Уонна кинини аатын үйэтитиигэ биһиэхэ хас да кинигэ тахсыбыта. Уонна ыарахан хонук диэн киинэ уһуллубута. Онон онтон биһиги кини кэргэнин Айыы Далбар Хотуна Нина Кентьевна Протопоповна кытта үрдээх ыкса үлэлээбиппит. Кини биһиэхэ элбэҕи бу үйэтитиигэ элбэх баҕаны көмөлөспүтэ. Уонна оттон сүбэлээччи, малааччы буолааччы диэн. Онно бу 2000 сылга бу Николай Васильевич Кондуков сүүс сааһа буолар. Ол чэрчитинэн ол үлэбитин уже хаҕалаатыбыт диэххэ наада бу оскуола үбүлүөйүн кытта тэҥҥэ. Ол үйэтитиибитигэр эмиэ үлэни саҕалааммыт саҥа былааннар киирдилэр. Ол быһыытынан эмиэ үлэлии сылдьабыт. Ол бүгүн быыстапка туруоҕа. Николай Васильевич Кондуков сэдэх экспонаттара уонна кини туһунан биһиги кэпсиэхпит. Ханна турарый бу быыстапка? Сэргэлээх уоттара культурнай центр. Олус элбэх, сүҥкөҥ элбэх үлэ ыытыллар эбит. Онтон дьэ бу Альбина Ионовна, бу Бүлүү күннэрэ де буола тураллар, бу тэрээһиннэр тустарынан. Бу кулун тутар 18 күнүттэн хаҕылаан Бүлүү улууһун күннэрэ буола тураллар. Ол чэрчитин иһинэн биһиги оскуолабыт 100 сыллаах юбилейынан сибээстээн эмиэ бу манна Якутскай куоракка биир дойдулаахтарбытыгар араас тэрээһиннэри ыыта сылдьабыт. Ол курдук бэҕэһээ Степан Филиппович Гоголев аатынан бастакы нүөмэрдээх Дьокуускайдаа педагогическай колледжка бараммыт ыалдьыттаатыбыт уонна бииргэ үлэлээһин дуогабарын түһэристибит. Ону сэргэ бүгүн дьэ биһиги республикабыт олохтоохторун, Дьокуускай куорат олохтоохторун күндү ыалдьыттарбытын бука барыгытын биһиги бүгүн тэрээһиннэрбитигэр Сэргэлээх уоттара культура киинигэр ыҥырабыт. Онно баар буолуоҕа дойду махталҕанаах аһа диэн дьаарбаҥка атыы. Онно биһиги бу нэһилиэк олохтоохторо, бааһынай хаһаайыстыбалар араас оҥорбут продукциялара баар буолуоҕа. Ону таһынан биһиги бу Марианна Егоровна эппитин курдук Герой Николай Алексеевич Кондуков сэдэх экспонаттара баар буолуоҕа. Уонна дьэ норуот талааннаахтарын бу быыстапката баар буолуоҕа. Онно бааллар араас иис уус оҥоһуктара, мас оҥоһуктар иҥин барыта баар буолуохтара. Дьэ уонна биир дойдулаахтарбытын биһиги ыҥырабыт киэһэ 6 чааска бу биһиги дэриэбинэ дьоно айар талааннаахтара кэлэн биһиги үчүгэйкээн концерпытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Уонна бу концертка баар буолуохтара биһиги социальнай партнердарбыт, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания эр дьонун ансамбла уонна Педагогическай колледж оҕолоро кыттыылаах улахан концертка бүгүн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Уонна Егор Егорович оттон өссө төгүл эйигин эҕэрдэлиибит. Бу кырдьык 100 сылын эһиги орто оскуолаҕа туолар. Онон өссө туох үлэлэр онно ыытыллыахтарай бу итини үбүлүөйнэй дата итини. Ото бу юбилейга кырдьык улахан тэрээһин буолар. Манна биһиги онтон күүтэбит биһи ветераннарбытын, үөрэппит оҕолорбутун, выпускниктарбытын. Кинилэр күүтэбит, кинилэр онтон хай биирдии бүтүн оскуола ситиһиитэ выпускниктарынан буолла. Тайинни гынан биһиги кинилэр ситиһииттэн үөрэбит. Оҕурда холуору биһиги выпускникпыт Александр Михайлович Гоголев Үлтүмү депутаты буолбута быйыл. Ити курдук манна элбэҕи ааттыахха холобур. Но все-таки манна биһиги ас үрдүтүгэр э быйыл онтон хаҥаны киллэрдибит диэххэ. Биһиги выпускниктар бэйэлэрэ манна туохтааннар ас үрдэн тэрийэн эрэллэр бу юбилей кэмигэр. Ол эмиэ миһанабы все хартыына улуускунтан саха быһытынан дьэһигэ отун сүрдү үчүгэй бээ буолла. Ман киэн туттубут диэх. Итини таһынан эбэн этэр буоллахха биһиги бу Дьокуускай куоракка бу күннэргэ мероприятие ыытабыт. Ону таһынан дьэ Бүлүү куоратыгар кулун тутар 29 күнүгэр ыытыахпыт. Эмиэ биһиги бэйэбит выпускниктарбытыгар анааммыт. Дьэ уонна муус устар бэһис уонна алтыс күннэригэр Дьөккөҥҥө биһиэх икки геройдаах Дьөккөҥҥө биһиги бу оскуолабыт 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтээри үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бу маннаттан нэһилиэк дьоно-сэргэтэ бука барыта бэлэмнэнэбит. Ол курдук нэһилиэкпит иһигэр баар тэрилтэлэр чэ бары туруна сылдьабыт. Дьэ бу түһатсыда биһиэхэ кэлэн иһитиннэригитин иһин махтанабыт. Дьэ бүгүҥҥү тэрээһиҥҥит олус үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕарабыт.